I want to play you a video, eh? Okay. I need your honest opinion. If your wife do you this kind thing, hmm? Your wife go do otomokpo. Hmm? Say if you go cheat outside, make you dey trap with that woman, make you go cheat with, make e catch you. If your wife do you like that kind thing, wetin you go do your wife? Then after they comot me, ba, because some people don die for that, you know. After they comot me, to me, oh, na end of the relationship. Na end of that marriage. I know na me cheat o. But if she claim she love me the way she love me, the way she claim, she will find any other way, not that way. Yeah, but the man just catch you now. But you know, some catch dey make, from some catch dem dey die. E na something wey happen for, I think like 6, 7 years ago. They carry the two people go police station. They gum, they hook. Na police come stop, they stop that kind matter. No, they no fit drop me now. For New Year, all of us, I dey among big crowd wey go, I go sell life. But at the end of the day, it's one of them give up. I can't remember, maybe na the woman give up or the guy give up. But one person give up. One person die before they come carry am, which I don't know, maybe the other person is survivor. So if you claim you love me, I know I cheat, I know I don do wetin I no supposed to do. There is other way you can use to hurt me or to correct me, not that way. Because this one na, e just dey like say international embarrassment, number one. Number two, I fit kpai from there o. But you fit do your wife that kind thing? I can't. Some men dey, okay. I can't. That being said, that's not the main discussion here. And please, as you watch, try as much as possible to like the video, comment, share it on all social media platform. Follow me on Instagram. That is my old introduction. Follow me on Instagram and all social media platform. But it's no longer there anyway. That being said, let's talk about the lady, Aneke, Anike, something like that. Aneke. Last year, during Naira scarcity, make Emefiele be dey do all dey play yawo yawo, e come release the new Naira note. You know Naira scarcity, like, e make a lot of us. Yeah. Meanwhile, Naira no scarce o. They just hide am. People decide to hoard Naira for this country again. Oh. Baba, see, we get many problems, brother. We get. We suffer that time o. Ah, Naira no scarce o. They buy money. People decide to hoard Naira. Then this girl hosted a party, and that party they be dey spray the new Naira note. Okay. They spray, they step on am. You know, ordinarily there's a law already in Nigeria. Okay. Say you are not supposed to abuse the Naira note, like manhandle the Naira note with disrespect. Yeah. You are not supposed to. You don dey, but they dey disrespect Naira note. Okay. That's why when I talk say we get rules, we no dey follow rules. Yeah. People no go understand. It's already there, but this time, because of the public outcry, okay, they come go arrest this girl. As at today now, as at yesterday in February, they sentenced this girl to 6 months in jail. Why? For manhandling the Naira note. For manhandling or for spraying the Naira note? For man, you are, see, the law say you are not supposed to spray the Naira note. You are not supposed to. You are not supposed to step on the Naira note. To manhandle it, to disrespect it, you are not supposed to. That's the law. Bro, if we see the truth, we'll talk. You know why they do that girl like that? Because the girl father no get name. But the girl na confirm, like, na confirm social media, like, a big babe. Na social media name now. You know, na big babe. You know when big man don ask you, "Who is your father?" That girl father no get name. Well, may I read this thing? According to EFCC, they said, court jail actress. Na actress e be o, 6 months for spraying, stepping on that new Naira note. Justice Aneke of the Federal High Court, sitting in Ikoyi, Lagos, on Thursday, February 1st, 2024, convicted and sentenced one Omo Seyi, an actress, to 6 months imprisonment for spraying and stepping on the Naira note at a social event in Lagos. She was first arraigned on February 13, 2023. Since February. By the Lagos Zonal Command of the Economic and Financial Crime Commission on two count charges, to which she pleaded not guilty. She was subsequently granted bail on February 15, 2023. One of the court read that Okay, let me just go forth. Let me read the last paragraph. So they say Justice Inneke sentenced the defendant to 6 months imprisonment from Thursday with an option of fine of 300,000 naira to be paid into consolidated revenue account of the federation. So they sentence her to 6 months or he pay 300,000. Okay, well, for that payment, I believe she will find way to pay. But na say the same thing that sentence to 6 months. Oh, to, but e just be say our so-called Nigeria, we dey bias. Because there's many system is not it's not working. You just pick some people, just deal with some people that statement, you know, say the judge, the justice, the law, that the icon. Na woman make e carry something like this, cover her, you no dey see her. Na lie. They suppose change am. They have to change am. They'll cover one eye, open one eye. So we know say na bias life. Because on a very good day, man, how many man no even measure? How many celebrity? How many party wey big big men dey wey note? No be Wizkid wan use money scatter party. Wey note? No be Burna Boy be dey carry bunch of new naira note. Even towards that time, some club for Abuja, no be new note that they spend. Why they no go there go hold those guys? Why they no go there? So on the very good day there, you just be say, man, sometimes you get something wey there were politician hosting party then be dey spray. E get something wey go dey happen, you go imagine say this is not true. Because na this one na big time bias. Because all these so-called celebrity own, they no dey hide am. No be that time this guy even carry some bundle of money come outside, the new new note down Kiddwaya, wey he do am for video, wey he put am on top bed, wey we dey ask question, say see money wey we dey find. That one na dollar. No. I know he be carry naira note, 500, 500 naira note, 500. Green, new new one. The money he mount am for bed. That time we dey imagine, see money we dey look for. And they go tell you say per person 5,000 naira. So how did they get? Why they no arrest am? Say where he get that money from? They go tell you per person. So for bank that time na 5,000 naira. That's if you get o. This country, anything you are doing, just as you dey do am, dey pray wey God dey protect you join am. For me, okay, now I do party. You as a friend, you came to my house, you spray me money. Na sin again. But other people are doing it. Wey be say, e get some occasion wey you go see money for ground wey you dey imagine say na river, the way wey the money plenty reach. And they go dey match am. No be now this law dey on ground. This law don dey on ground, yes. But e never hold before. E never hold before. Why they come use am for? Use Obi Cubana no scatter money for ground. No, this kind of thing, you know why they say they are making this kind of mistake. If they want to find na scapegoat, I'll call am. Wey they pick from the big boys. Na the internet, no, as at that time, na the internet. The internet wanted a scapegoat. So internet no see any big boy wey they use. Nigerians are not just. We are not biased. Nigeria dey biased. The Nigerians seek for this guy's arrest. Because to tell you the truth, one thing, man no mention name. If they carry one celebrity or one big boy wey spend money, we wey no be anything. Mention name, you dey fear? We wey no be anything. Baba, I never get mouth like Very Dark Man. Me wey no be anything, I go fear say, man, for them to fit hold this kind of man. But this girl wey they hold now, big man for big man na rubbish, because he believe one, they no fit hold am. And if they hold am, how much is 3,000 to buy the matter? So now they make we, the middle class, the poor people, they make we fear now. But the big men still dey continue wetin they do. If you want a scapegoat, find one big boy, come outside, say, "My guy, your party, you spend this kind of money, you are going 1 year, you are going 6 months." Then other people go fear, other celebrity go fear. You see why I respect foreign country like US? They no wan know who you be. But US dey spray too. No, I'm not even talking. E get some place they allowed. I'm not even talking about money now. For their own law. So why you fuck up? You dey go for it. I like bias dey everywhere, brother. Bias, but you no fit compare. When Chris Brown fuck up, you no sweep street. You sweep street. If e happen for Nigeria, okay, now, let's say Wizkid fuck up now. Maybe Wizkid beat him baby mama or do one thing, one thing. Who court fit for Nigeria fit tell Wizkid wey Wizkid go sweep Ojuelegba? They go jail am. Eh? They go jail am. Wizkid for Nigeria? I believe so. Bro, na lie. As long as say if Woman right no dey work for this country o. Well, na true, sha. Woman right no dey work for this country o. Mohbad die, nothing dey happen yet. I mean, But I believe say dem go jail am because Jail. Because Jail. If social media want Wizkid to be jailed, and if he fuck up, The question is that will social media even allow Wizkid to be jailed? No. Like Tiwa Savage now, if Tiwa Savage had brought proof, tangible proof against Wizkid, Against Wizkid, say against Davido, dem for say social media for talk say make dem call Davido go police, make he give Bros, a lie. If tangible to you sef, you for even call on the police. Bros, if they okay, yes, say we even call, they come arrest Davido. They invite am in go. Maybe they arrest am or they invite am in go. So they will jail Davido. No be jail. Like question that one. That one no. That one is different from what we are saying now. I dey talk of wetin you go do wey they will jail you or wey they will give you say wey you go sleep straight. E no fit happen for Nigeria. Yeah, oh boy, you know the level wey Davido be, you know the level wey Wizkid be. How Wizkid go carry broom dey sweep Ojuelegba Agege? Well, na fellow the Nigerians go make that statement. So on a very good day, e get many law wey no fit happen for this thing. But if they wan come show say e dey work, na the poor masses dem dey use. Why dem no fit point one big boy wey be say dem dey spend money like say dem dey spread paper? So to me, oh, na bias, na bias. I pray wey the girl get 300,000 wey free herself. Well, guys, thank you very much for watching. It's your boy Ige Adams Link. Have a wonderful day, stay blessed, and thank God it's Friday. Enjoy your weekend, eh? And be safe. And be safe, most importantly. Bye.